Arkadaşlar merhaba. Şu anda Aile 05 pisti için yaklaşıyoruz Atatürk Havalimanı'na. Ben AILS frekansını radyo nava tanımladım. 110.30'u sol üstte, 0.58'de hemen aşağısına tanımladık course değerini. Şu anda glide slope'u kaçırmadan alçalmama devam ediyorum. Pisti 45 derecelik açıyla kesmeye bakacağım. Onun için heading'e geçiyorum sağ tıklayarak ve sola doğru çeviriyorum. Localizer'ı aktif ediyorum. Flaps 1. Evet, gördüğünüz gibi Localizer'ı aldı. Hemen Approach'u aktif ediyorum. Ve Auto Land başlıyor. Glide Slope'la beraber alçalmaya başladık. ILS Full Establish'e doğru gidiyoruz. Evet. Evet, Glide Slope'u da yakaladık. Biraz yavaşlamamız gerekiyor. Flaps 2. Gear down. Evet. İniş takımlarını da aşağıya itiyorum. Flaps 3. Flaps full. Evet. Flaps full şu anda. Minimum yaklaşma hızına geliyoruz. Landing check. Evet, landing check başlasın. Down and lock. 3 green. Run spoilers. Set. Max. Max. Are on. Evet. Overrun altitude'u 4000 alıyorum. Check no blue. Evet. Checklist completed. Birkaç mil sonra otopilottan çıkacağım ve manuel landing olarak işlemimizi devam edeceğiz. Evet, çıkıyorum. Glide slope'u kaçırmadan ortada tutarak inmeye bakıyorum. 300, 200, Landing. Landing. 100, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10, 5. Evet. Kuş gibi konduk. Ve reverse thrust'ı aktif ediyorum. Manuel olarak fren pompalayarak bir sonraki taksi yolundan pisti terk etmeye bakacağım. 900 meters remaining. Evet. ILS ile inme işlemi bu kadardı. Şimdi parking checklist'e göre işlemimizi bitireceğiz. Bir dakika. Set. Set off.
Check normal. Evet, flapslarımı topluyorum. Checked standby. Standby'ı aldım. Checked. APU'mu açacağım birazdan. Set on. Evet. Hafif gaz vererek park işlemine doğru gidiyorum. Evet. Motor kollarımı idle aldım. Ve yavaş yavaş fren pompalayarak. Evet. Parking brake'i çekiyorum ve parking checklisti başlatıyorum. Evet. Engine mode selektörü kapanış için sola çekiyorum ve engine 1 ve 2'yi kapatıyorum. Parking checklist. Evet. Parking checklist. Evet, parking brake set ve çok hızları da buradan set yapıyorum. Chocks set. Uçağın kaymaması için tekerleklere yerleştirilen bir alet. Parking brake released. Both off. Set off. Evet, beacon lights Set kapatıyorum. off. Evet, bütün ışıklarımı Set off. Are off. off. Evet, yakıt pompalarımı kapatıyorum. Set off. Evet arkadaşlar, bütün checklistler ve bütün aşamaları birlikte yaptık. Umarım size faydalı olmuştur. Bir dahaki videoya görüşmek üzere eğer video çekersek. Kendinize iyi bakın, iyi uçuşlar olsun.